Kareuna padub-padub droe ni inong meurasa nyang kheun bak media sosial. Keumah aneuk agam kali nyoe 2 juta 300, neubalah gara-gara meuhai kèe kah-kah na som kawén meunan geukheun. Yôh ka agam pih mangat peurunoe. Nyoe hai, kampung mi, nyang ka jeuet jameun nyoe. Kah hana kubi jak sikula, meunyoe sikula na beuet silahkan. Uroe nyoe peungeut lé nyoe neukalon generasi nyang nunggu udép uroe nyoe. Nyang SMA uroe nyoe peue teuma jih tapakèk, padub persen jih tapakèk, neukalon ya. Cit seumiké dak ngon ulèe neubi lé Allah Taala, cit seumiké dak malam nyoe, cit lhôh ya. Dubna generasi teungoh ancô nyoe luar biasa. Beredar di media sosial, imeucewek di umu sebuah aneuk SMP, SMA. Nyang keuh awak retak-retak nyan teungoh paléh uroe nyoe dum. Nyang keujadian di cong masjid Tharèe ya. SMA bukon? Nyang inong 17, nyang 18 thon, nyang agam 17 thon. Sama dengan sikula ileumèe nyang dimita lé jih gara-gara hana jidekat agama, berarti inan hana geupeurunoe moral akhlak keu jih meulimong pih. Peue pané matematik, fisika, kimia, peue nyang ka peurunoe nyan? Neukalon mak keudroe uroe nyoe woe sikula, teuka lheueh ujian akhé nasional, cèt-cèt bajèe, beutôi? Kon droe cèt pih aneuk agam nyang cèt. Aneuk agam tuléh bak badan inong lulus sekolah. Itanyoe undang-undang teumuléh ka mak papeuen tuléh. Mangat teumuléh hana papeuen tuléh. Kalon keunoe, ka teumuléh nyan jaroe papeuen tuléh, papeuen tuléh kan? Nyan bukan. Teuma ni inong ituléh droe meusti inong lulus. Nyan jaroe aneuk agam pat teudah. Ka meunoe aju, meunoe, meunoe, meunoe. Nyoe kan bakée-bakée aku peugah. Nyan oh jeuet. Nyan pendidikan aneuk droe nyang na i luwa uroe nyoe. Ancô mak meutuwah, idroeneuh neumita péng calo-calo keu aneuk neupeukuliah, aneuk neupeukuliah, aneuk neumita péng sikakak lé kuliah i Banda Aceh. Hehe, keujadian meurasa. Peue teuma keujadian. 16, 17, 18, 19. Limong boh pasang jiteumeung bak Hotel Hermes teungoh pesta sabu-sabu, beutôi. Lheueh pesta sabu-sabu, tinggai pesta saboh treuk. Wajéb nyoe hareuem kon, peugah kon na. Mamak mita péng i Lubuk nyoe, u glé ayah plah papeuen. Mamak tumpah teumula kirém keu si kakak. Si kakak peugah adék saboh treuk, adék geutak geupak leumo. Peue seungab le. Aneuk droeneuh rumoh jipo trok Banda Aceh keu aneuk droeneuh. Lôn thon nyang ka lheueh tiep-tiep minggu na lhèe goe mak lôn jak dakwah u Sabang. Beungoh lôn jak. Uroe Sabtu malam minggu dakwah u Sabang. Tiep lôn jak sabe-sabe na awak pasangan lam kapai, ho ijak, ijak u Sabang. Sayang lôn kon nyan cupo, droeneuh neumita péng calo-calo neujok keu si kakak teungoh nyuson. Teungoh tuthon droe nyoe. Allah, Allah, Allah. Mak eu, sayang teuma. Neumita péng neupeukuliah jih, neupeubloe glé-glé, dak neupeubloe glé, neujak umrah kok jai pahala, nak peukuliah tak eunpeuen nyan. Ampôn. Meuri teungoh ka beungèh nyan ka? Oh hana, oh hana. Peue keuh meunan ngon ka haba ilmu han beungèh. Gampông laén ka meunan ka beungèh. Bèrèh ilmu masa peue han lut. Ai mak, bèk cok gati mak boh. Oh, ilôn kupeugah meukeuleuh keudroe lôn. Hana beungèh ka? Meuteuk nyoe beungèh, beungèh nyoe ka beuramah droe. Allah, Allah, ya Rabbi. Na deungoe mak, han seulamat aneuk bak zina mak beuh. Han seulamat aneuk bak zina mak beuh, han seulamat. Pakon Teungku han seulamat aneuk bak zina? Nyang peurtama, Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblih beunama Akwar. Soe nan? Akwar. Akwar hana peue laén mak. Dikalam sapat dua droe inong ngon agam dipruh bak keumaluan si agam, dipruh bak keuduek ureueng inong. Watèe meusapat dua semua terasa indah. Walau nak peugah bak lôn Teungku hana peue-peue si kakak ka rayeuk ék ijaga droe. Ék ijaga droe lam kawan ramé, meunyoe meusapat dua hai dipeue droe. Enggak sadar diri langsung. Enteuk peugah apalah daya saya seorang perempuan nyang pai ka babak sot lalu. Gampông je boh. Han seulamat. Meuseu nak kheun bak lôn, hana peue-peue hai si kakak i tunangan i Teungku. Teutut jakro, habéh. Han seulamat. Nyang meuseu lôn tuha, meuseu sidroe Teungku lagèe nyoe, meuseu bom saba beujaroe. Kira awak nyang sapat dua. Pok krek-krek. Nyang keujeuet han seulamat. Han seulamat, han seulamat. Peulom jameun nyoe baroe jih nyoe jak-jak ngon Honda Picture nyoe hana meu-eu lé. 300 ribèe meurumpok moto, dumpeue bèrèh inan. Nyan koh nyan hotel-hotel lam moto jih. Apa peugah kon? Ban nyoe keujadian ipat di Nagan Raya. Seorang kepala sekolah selingkuh dengan wakil kepala sekolah. Awak pimtek. Lhok nga keujadian, moto bergoyang sendiri, entah kenapa enggak tahu. Nyang ka lheueh lom keujadian Nagan Raya, seorang istri terpergok selingkuh dengan teman suaminya. Droeneuh ureueng agam bèk that neuba ngon u rumoh. Meunyoe kira-kira neupeurumoh mantong hi ureueng bèk that neuba ngon u rumoh. Aku peugah mantong meunan cit droeneuh nyang inong-inong na ngon krab saboh keureuja bèk neupuwoe u rumoh meunyoe lakoe mantong hi ureueng. Kecuali lakoe droeneuh ka overdosis nyan hana masalah. Adak jih bèk takheun nyan geu-eu droe hana peue biasa mantong lagèe geu awak dah na peue. Nyan mantong hi ureueng bèk that neuba. Ilôn peuingat. Gampông pipik kan nyang meunan Pak Mukim kan? Oh, kan nyang Pak Mukim macam. Ah, hing Pak Mukim dan nyoe. Ah, gampông lah. Beutôi muphom. Nyoe mak akwar. Penyebab zina uroe nyoe yang pertama gara-gara pergaulan bebas, yang kedua gara-gara pakaian ketat, yang keulhèe gara-gara media sosial. Nyoe mak leubeh ampuh bak sihé nyoe. Meuseu droeneuh na ureueng inoe ék peutimang sihé hayeue that-that. Meunyoe aneuk gob teungoh teungeut lam kama ék mudoh sihé nyan. Walaupun iteuk keu meunyan, jeng pari gunong kong gunong tujong tepat dikena keunoe, tawek takengon tatamong rot kampong, tateubiet rot bubong. Tajak sigoe bak si Fitri aneuk Bang Ruslan. Hai jak. Hai jak aku, hai jak. Tapi meunyoe ngon tanyoe, pai keu WA rab online lé, online. Ya, Yang. Iya, ya, Yang. Aduh. Abang pat bak jeundela, neugrob dalam aju, meugrob dalam. Abéh jeupok, abéh. Kafe hayeue that aku. Program kafe nyang pertama, yaksibuna lahum ghaira taatillah, ipeugét usaha lé kafe kon bak buet taat keu Allah Taala. Watèe phon iteubiet HP, su HP lagèe su bom, deungon tit, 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 tit. Leudoi teubiet HP nyang meukleng, kleng, kleng. Leudoi teubiet HP nyang na kamera bak sagoe nyan, HP meutuhai tafoto ureueng meuruwa deuh. Leudoi lagak-lagak neng sian ka teubiet bebek jié. Jameun peucewek jameun kirém surat, buleuen nyoe kirém, buleuen ukeue lôn balah. Ikirém lé Dek Erna keu Bang Ramuli. I Bang Ramuli pih hana geubalah, pakon pih hana mita ureueng baca, lagèe ureueng baca. Leudoi lawét nyoe ka SMS ureueng nyan phon siat. Alèh nyan ka hayeue laju-laju ka jeuet peugah haba meunoe. Ureueng nyoe ka lheueh meunoe peugah haba cupo. Kiban cit? Ah, video call. Mam nyang meunoe peugah haba na bahaya cupo. Aneuk droeneuh éh poh 11 malam na pakai cadar. Ah, sapeue tan. Nak agam nyang na pun na. Nyang nak agam peudeuh-peudeuh buleuen dada bacut adék. Buleuen dada lagèe buleuen kong. Peugah haba net, net, puh. Apa? Terjadilah apa yang terjadi. Nyang keujeuet mak meutuwah na sayang na keu aneuk, neuwoe siat teuk teuh peugah haba, tamong lam kama, neuphok HP-HP beutiga bukah muka. Muphom mak meutuwah, sayang teuh mak meutuwah. Sayang teuh. Nyang ka asli 25 mayam. Nyang keu pura-pura sikrek bakso. Wai tangeh toh malam. Awak droe hana carông. Karena padub-padub droe ni inong meurasa nyang kheun bak media sosial. Keumah aneuk agam kali nyoe 2.300.000, neubalah gara-gara meuhai kèe kah-kah rasam kawé meunan kheun. Nyoe ka agam geumangat peurunoe. Nyoe hai, ampôn mi, nyang keujeuet jameun nyoe mak meunyoe biet neupeutheun ide katanya ka keuh hana ampôn kawé nyoe. Awak nyoe neukadan buet sayang teuh. Sayang teuh mak, nyang keujeuet mak meutuwah woe lom bak sot nyang lôn peugah meunoe putra, perbaiki akhlak manusia. Nyoe mak penyebab nyang pertama han tamong syurga, ureueng syik nyang biarkan aneuk hana adab ngon Allah. Nyang keudua, hana akan tamong syurga, rajulun fi qalbi hasadun. Ureueng nyang na lam até sifeuet hasud. Tah sifeuet hasud, iri that-that keu harta gob. Al-hasadu ya'kulul hasanu kama ta'kulun naru hatab. Hasud ipajoh keubaikan lagèe apui ipajoh kayèe tho. Óh neueu nikmat gob sakét neuh, gob bloe keulokas droeneuh seujuek. Keulokas gob barô ipuwoe, keu laju lok syok, ya ka seujuek. Ha, nyan ban até neuh. Kok brok até, pulang ku imum bloe moto barô, sijirét neuh. Moto barô, kita lagi jaga fitrah bursa. Mungkin jaga fitrah lom moto. Pah brok até ureueng mak meutuah. Nyoe peunyakét hasut huköm meutuah. Alian nyang keulhèe han tamong syeuruga, rajulun la yuhibbul ilma wa ahlah. Ureueng hana galak keu ileumèe dan hana galak keu ahli ileumèe. Mak meutuah ureueng syik lôn tamuliakan. Woe lam bak that haba geutanyoe meunoe, dakwah malam nyoe lam rangka menyambut lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sidroe ureueng nyang yatim, leubeh phét yatim daripada yatim tanyoe, Teungku. Yatim-yatim tanyoe yah duri. Na beutôi, beutôi. Yatim Rasulullah hana beutôi mak meutuah. Meunyoe meunan mak meutuah saran lôn. Nyoe droeneuh aneuk muda, lheueh dakwah malam nyoe. Bentuk satu kekuatan sosial. Na beuet aneuk muda. U malam. Alhamdulillah. Nyan di sampéng beuet na manfaat beuet. Neutulông beukeureuja mantong di keumukiman. Peue ma? Sukamakmue. Peue neukeureuja, neubangon sosial ngon aneuk muda, ataupun neupeugah gampông droe nyoe lé. Peugöt keukuatan peumuda uroe nyoe untuk membantu aneuk yatim. Rasulullah aneuk yatim, tapi Rasulullah jeuet keu ayah daripada ayah aneuk yatim. Kiban tapeugöt, padum droe tanyoe, sithon sigoe, peugöt bantuan keu aneuk yatim, atawa sithon dua goe, tée puasa, tée uroe haji. Tamong lam gampông mita breuh-breuh, tamong lam gampông mita péng-péng. Watée saat malam 27 Ramadhan, peudong aneuk yatim lam meuseujid sama-sama tameuseulaweuet, tabagi seudeukah keu aneuk yatim, tameugusok-gusok ulée. Lewat siapa? Keukuatan para peumuda. Yoh mantong muda droe Teungku, beujeuet keu keusan keu aneuk muda uroe nyoe. Teuingat lôn watée masa abang-abang lôn uroe jéh jok keu kamoe nyoe ijok seudeukah. Coba neupeugöt keu meutuah, neupeugöt keukuatan nyan. Neutamong lam gampông-gampông neumita seudeukah. Adak jeuet nyang uroe Maulud nyoe kiban cara beuna tanyoe takeunang Rasulullah. Nyang meuseulaweuet-meuseulaweuet laju, nyang jok tan yatim, jok yatim, gusok sigoe-goe sapo. Tanyoe nyang agam-agam tadong binéh meuseujid, tabiak gusok ulée aneuk yatim sapo-sapo. Ya Allah, pahala luar biasa. Uroe nyoe santunan yatim meukeuleuh ju meunan. Lagée pura-pura ju meunan, geutanyoe pih meunyoe mai muda bacut na soe bantu, hana soe bantu. Nyan ka peugah tapak wa jeuet bak mak beuh, nyan aneuk saboh. Mai hi bleh bacut ci aneuk saboh sipulat kan soe tahu. Coba bangkit rasa sosial, bangkit rasa sosial, nikmat geubri lé Allah bacut sapo. Padum droe ureueng 200 KK, saboh-saboh KK na ureueng sidua droe keupala keuluwarga, sama dengan 400 KK, sama dengan na ureueng 800 droe, kiban cara sidroe droe 5.000 mantong dubna ka péng, ci coba bangun sosial. Bék teungeut teutaéh mak meutuwah meunyo na aneuk yatim sampoe rumoh. Bék teungeut teutaéh meunyo na ureueng gasien sampoe rumoh. Karena pakon? "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi kama yuhibbu li nafsih." Hana geukira meuiman tanyoe sehingga barô kira meuiman beutasayang keu syedara lagée tasayang droe keu nyoe. Tanyoe ujeuen ubé raya geulanteue teungeut teutaéh hai sampoe rumoh tanyoe ureueng gasien. Di mana ureueng gasien nyan bubong rumoh tireh meucrét-crét ié, meucrét-crét ié mak meutuwah. Tapi teungeut teutaéh, itanyoe mak meugang nangkot sie mangat tapajoh makanan aneuk yatim sapeue tapajoh, tapi tameuseunang-seunang keudroe teuh, bék na lé lagée nyan cupo meutuwah. Insya Allah deungon neutem bantu-bantu sosial keu aneuk yatim ureueng gasien, insya Allah gampông barakah geubri lé Allah. Na bakat? Bakat. Gila. Nyoe teuék beuet nyoe ci beuntuk ju, soe tapeugah keu ketua aneuk yatim, kon ketua aneuk yatim maksud lôn. Ketua pembentukan nyan, jadi tameuh tatreun-treun bacut-bacut treun kerjasama. Ureueng droe mantong muda, gohlom na sibuk keu peue laén, gohlom meukawen, gohlom dukung peurumoh-peurumoh. Neubantu lé ureueng droe, rayeuk ureueng meukawen ureueng droe, na generasi laén. Jadi meubantu sabe-sabe aneuk yatim nyan. Nyoe mak meutuwah lôn rasa barô na manfaat dakwah. Nyoe dakwah sabe-sabe tapeugah, tamita teungku, tameulomba-lomba mita teungku. Taeu teungku-teungku nyang teungoh viral nyan tacok meuntap. Na kamoe até meucok teungku nyan. Bék meunan, peusit beuna perubahan lam keuhidupan. Harapan lôn malam nyoe lheueh dakwah, droeneuh para pemuda, beujeuetlah pemuda benteng pertahanan gampông. Deungon droeneuh na beuet, tai tamong gob hana musoh-musoh jeuet tegur. Ikah peue urusan kajak keunoe? Soe kajak? Oi, meujak cok dara gob na droeneuh, keudeh ka lheueh ma kajak lheueh kajak keunoe. Meunan laju bahasa, hana peuleumbut-leumbut that. Neujak keudeh, hana payah. Maju. Ma teungku jeuet meunan, sigaga mon jeuet man. Bèk, bèk. Ya, sigaga teuka padé, pak, jeuet, hana buah. Eunot. Ya, sigaga hana buah. Ambek tapi-tapi, tapi ka tuan si na, gampang kan? Sigaga ka hawa tadi. Cu na sidroe na. Kampung kan? Muphom? Keusimpulan haba lôn peugah malam nyoe, jeuem ka dinyoe poh deungon 12 paih, Bacut kureueng 2 jeuem 15 menit. Poh 9 lewat 15 meunoe. Pakon Teungku hana piôh poh 12, nyan lôn piôh teungoh 12, lôn woe teungoh 1 inoe, deungon keudroe. Alèh nyan, meunyoe lôn piôh poh 12 jadi poh 1, dan lôn woe keudeh meudu, trok poh 3, lôn kuéh, kubeudôh kujak Nagan Raya. Nah, jadi tolong dimaklumilah. Ha, biar ada pengertian sikit. Ha, kampung mi, kesimpulan haba malam nyoe mak, lam lahé Rasulullah nyang perlu taingat tanyoe, memperbaiki akhlak manusia menjadi akhlak yang lebih baik. Karena lahé Nabi Muhammad hana laén untuk memperbaiki akhlak. Meunyoe meunan mak meutuwah, geutanyoe hawa beujeuet keu ureueng nyang sebagaimana tertera dalam kitab Nasaihul Ibad, "Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum shalihin," hai tem saleh lima macam ureueng. Yang pertama, biarkan diri dalam kebodohan. Yang kedua, terlalu sibuk dengan kehidupan dunia. Yang kelhèe, kriet dengan kelebihan. Yang keupeuet, ria pada amalan. Yang kelima, ujub droe keu. Nyang saboh treuk, lhèe macam han tamong syurga. Yang pertama, tabiarkan aneuk hana turi Allah. Yang kedua, penyebab han tamong syurga, itanyoe até na sifeuet hasut. Yang kelhèe, hana galak keu ileumèe agama. Ha, ureueng syik lôn nyang tuan muliakan, teukeudi kureueng puas lôn lakèe meu'ah karena malam nyoe malam perdana dakwah. Ya, jadi dak tapudép phôn gohlom gak tu'uh meunepah teuma kan. Kita lagèe-lagèe haba nyan laju, ya keu meunyoe na bahasan lakèe meu'ah, kadang-kadang teupreh perasaan. Na jeuet baca doa jarah nyoe? Jeuet. Nyoe jeuet buet jarah. Nah, jeuet baca doa awai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك التوبة ودوامها ونعوذ بك من المعصية وأسبابها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجدتنا ولشيخنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولمتعلمنا ولمن له حق علينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اختم آجالنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك وعلى طلب علمك وعلى معرفتك يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Bèk lé neubeudôh. Karena Maulud Nabi dan seulaweuet keu sapo pada bawah. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Allah. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Umi, leubeh kureueng 2 jeuem 20 menit, bahasa gata 10 jaroe ateueh ulèe, lôn lakèe meu'ah. Ka neupeumaah, Umi? Abu ka neupeumaah? Kalaulah ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, ayo sama-sama kita gali sumur sendiri. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.